wona mansi bila fe folo men fasaye ka kedala ni rahman jibe man satalla la fanja mun soro len afango kilin na ka fa ka fanja bi fabi ay rabbikum atukadiba wonde ba ako ya mutiru sama 40 yom sama be kala tiltanani wasanjo kamulun ne kewla maniyo wala be kala banko ka kanya mo men falin dolu ko solingo dolu ko bakal ñinya mo le be falin na faye na ke sangola aya fe fonyola wala jata diata sansot wono fi ka suru yana bino fe kotek ako na yakrijuna min al-lagdasi ka annahu jaradun muntasir anaga muru karo dola wono fi ka suri fay jafun kiyaman yanjuru ngani la yo fana fon kada madingo bebe sire ngo fatal hurata ñinya mo le kono muru rahman kono yaji beba aba fole wayr sidu alaykum aswajun minan nari wa nuhasun fala tantasirani fabi ay rabbikum atukadiban man sagene ngal be men fan yande nasi siyo kiyale kanga ndimba malo si jene yo nyamo le mutan kada madi ngol be nyama bammen kono be fasango bala dimba muta mbe kon konta nyola mbe bor dimba borolla ntata nje yo matubaddalu li arla kayral ard ama wala wa samawati wa barajulillahi alwahidul kahar wa tara almujrimina yawma mukarranina fil asfar walu momo teri kuruma ni jeno nyo ibe jolo jele wulita dama bode siko tata be jeno nyo siko alquran wala fonte mafo ako yo wa tara almujrimina yawma mukarranina fil asfar ama wala sarabilukum min katirat dimba dendi ko babe ama wala wa taksa wajuhuhun nar ay abenya ku fari dimba ngo alinyin dulan jibe ba ka fugo mamusula kono ma mani yote bola kew bala manke dingol ina bebe benna ali kiyama dindingol ye kuru yente fay min tolem fa wala be kumalema ibe nom yedi ngotu dame ngam keda dinti wa man kedinti wo ya fay dame fay fu de ma dimma wo mani dingol ye kuru be no may la dimba mo hulu balite kerinde nka kumole faali ma sibo keda wajili fadli jannatu wajili fadli ma waabi jahannama fana fandila wala nyam ako masalul fariqain kale ama wala asab wal basiri wasamu hal yasawaini masala afala tatajakaru mbasiri mbe fe alam fan ngo mbatu hekatun sam so femmilit ma sibo be kering ako ali hekatu kitabo e men sambana fonga faali ako faksilu arba bi arba hey al kunani ko kunanil faksilu wajuhukum bima'i uyunu alali nyaku ali nyanya jiwala falyalhaku qalilan waliyabku kaseeran al qur'ano wala hey ali jelo do manding ali kumbo jama ha kitabo kila ko ako faksilu wajuhukum bima'i uyunukum hey alali nyaji bo ali nyaku wala faksilu alsinatakum li jikri kalike kum al koma kumaroni wuli afoku al nengo kan al mario to finkon nga kumola faliyeten ay ñune faksilu qulubakum kasiyata maula ala li sondo moku ala nyasilan ha faksilu junubakum tawbata rabbikum ala la junuboku ke fansay alam lisa ay wala fo ndon na da muneke fonga kafu nyoma nga diamu nali manyina ay sanji kilin nen tosi nali be yeti la fo nda da ngami ra fonta kilin nan bar fore dio ku yata musol la nyaka ko amanke ban kilin doron ne lota fonga safero ka kay ditalul biro te je madundi dam bari ñu be fele na man iko nyaka molu sotto da mennu kacate ni umen ci biro iko amanke kila nyala ko ali batal na me dante ngandante alta makarimul akhlaq ni mar keme ni mar tansay anin kilin jeji be kila fangola ngan simbalu beje ummi habibata nin ummi atiyat ñunu mu kila la ngan simbal lati lamma hajara ar-rasul wa hajara ma'ahu nisa wa takfulu al-jawa fa muhammad fa moy ñi ay muna fay akay wala tani haka mo kana mo fatande an kati lahmatan natiyatan bayna safarayni ala al-fari muhammad la kum wala ñin ñu man jibe ba lahamatan naati atam bayna safarayni ala al-fari mali la moy de ni ma jëm makarimul akhlaq tabadru jamjeni ni mar keme fula ni mar kallu abeji
sila sangola ngan kimbala ya mari dile nyanta memba ko mo kana mo fatandi won ngo men na musu nyaaka bali be bulu tamu tale ye dabiti ba to wonde to nyaat nda ñoo fo ako ali yejibe yoni na da jibe fulanjang nko e ko ngakuje mawokal ba ambe nyim fala lumme wolu tuma do atol teje bar ministre sango be dal nkaye ko ngani kunji be ñoo fi al ko ndol bantan ko lu kam so si ambuke sambano mambalang bari duite ko do bebul moto bebul imam fo dañu non imam fo feto fato la musu kilin sunkutu ko non ndete je nono la ngala fi mañot iko yow kisi fo alon debe o mara la no yela sunkutu ko non do mara nyaadi ha wa musu kilin fon karo ka fay man farlo sinya fuladia nin fetiro e motota wanne musoli e susu nan fo dun tunku mo yene nen sangara bay kay mancende wala manke bang ni na daji be mun be kerim bi e jamano le lota kunna wonan da kerim ni fu don to balatul kada ko mbone biye be dame nyem fay fu tala lulu kumata ita senjela sindim be do ko na manke musot abebe bo so bayndi la wodun tunku ma bo si tiri bo be mu muso do ronne de kete je na manke kon dokto ni bo si dara fo wala be non ko bayndi la ke ba futu balolu be sire musule ka mani boto sa woko bondi minto je kewe fu atali arrijali kawamuna ala nisa ngo mbe sire mbe fa ala nan la jannale be jak parina la le ka sunku do bondi jan sate di ngol ti abuga ke bang tente fo non ko nyino wala man asi menje tanil ibe jikirin sambu jambe parle wala burama nana ta wala be nyinyene munan burawo me nga ba soto laje to wonde ban alte o jomo ko no jam folo to ba ngani raay be ko non wala ben ton la jan wadum be keno la nyaadi ali ma sibo doy ha nyinta ma sibo ba ni na daw fana jibe sanfon din kewru fana kenya jakalo war bawo man la fidim ba dañinen partili watili ni muso kele be la feri won bawo fana si benno ban ni ko sinkiri kuwa ko en man si fudula urarabe musolu no mala fita fane musodu yela wo mu kayral hame wonte kayradi fereng en tolle jomol aliyama sibo jet molu na do tara mujabjabina la haulai wala ila haulai mbe kafir yani musulme yatem mbe jakanire ni en tolu jibe mbe men folaliye muhammadu ko ni tata makarimul akhlaq batan dilela ako wala to saviru hunna fin najwa muso adiyata kewke kango kono ila kullo ina kakaw muhammadu ko wala to saviru hunna fin najwa wala tuti hunna fi jal karabat wayja kabbarat li maryam dhahaba kayruhu wa baka sarruha wa dhahaba jamaluha wa akima rahimaha wa atadal lisaniha نؤمن على ثلاثة أبي على مرادي ومرادي على سري وفكر على مالين بني من فلالية على جيبه من فاتلالية عليه هكذا ده مثلا نمبر تالين ولا لا لالية بري تالين ودول كافي كون كتالين ولا مالي القرآن موي ني القرآن يكورة داودا سافو على ربلاكم مثلا نمير القرآن موي بالول لكافو على جيتا كتالين ولا القرآن سورة وسارة ساسالي على ربولكم مثلا ما بأولك وكيرها أبوك ولا فبان القرآن من ستلا مي داسن ولو داوك تالين ولا ولي فيسالكم وفهمونو نميرا وساتين كواندي لا يند تالين ولا على مول بيلكم موي لا نيامن باو ngatodo على لسانو كتالين ولا على ربولكم مثلا أبا فولي أسي أبو الكريا إذا جاء المرسلون نميرا إمبيكلن moto mfana be talin dinna la ali hekatu bari talin wonen me yalon koy bina tarla alqur'ano la soli alaman be kisala jahiliyam ba abuga kumo bodu la lon soka kum fadula abuka lo ako nyin kitabo fundi da nyin kelo bandula iba fola ay makarimul akla kaya fi akba fitila la kunya le beje ay ke ba kilin soto في اسطنبول وارسل ابنه الى طلب العلم رهب
lonna baka nga yadi ngo parende akayta londi non watahu salasa hadiyata ay hadiya sabal diyala jariyatan alfu dirham min jariyatan wa fard wuli kilindi ala nin jol sunkuto anin suwo hadiyatan li sey abe diyala kasita di ke balel abita londo nyini la membulu ali hekat ako biri nga nyindi di ngola kaye ko bijhabi ila rahab wa yuallimuka salasata ayamin la tatajawwaz ala jibe hadiya saba wala diyala akayta ya karandi tili saba akana tammi wala yake lonna dinni wasala rasuka atat afudada matuma men ngabani nen kala wa arsalni abi ile kam falen ki kan ayu allimani salasata ayamin la tatajawwaz akuna ali ala fida yan karandi tili saba ngake lonna tin dunga se akana tambi tili sabo lonna emira aya kungoji ma bawule la kay sa wallimuka salasata harfin mbe londi la harafu sabala in hafadaha anta alim nenyin harafu sabo tanka tili saba kono e fanamu lonnale tisite ko bismillah tilo folo ya ibtada kali aliwa akay natak wala le bobi bilan tili folo ta kay ha akay ituni alf dirham wuli kili ngodin ay wata abula alan akay nga wala folo akay bismillah akay illam tafwalu kayra ma tafwalu fala sayyalak hey fondinke ni man kuke manyan na men kala kute wala kata wala folo ni man kuke ni manyan na men kala kute ay nyina doku walum fatilo boyta wasa mo fano ke dana ta kay ngaw no la kay bismillah itu ni jari sunkuto ndotdil jol sunkuto ay sambala kono toto akay ko fondinke koy وجاءوتي قاعد يدل الكرام فلارا اي نين اياتنا اكاين نجاوت من فلاتكم اول الكائنين نين موي لانو سيدي ولا نو جام فانتو كانا كيتي فولون ndende sambalali en nan alquran o yalla ndi nyame yalla kaaje go taali ngo bara bo taali qur'an o la kono bar tumano ninga sada del la kurata falota lon alquran o la famala kuma be nyindo fende ba alqur'ano adiyamu tadiyamu nyamen na sababu no juulo ni ngala mantiko ibe wolon na le folo ana la bayane yenna ko momoy ayo fo doron ka fasari wonta dangoti memen folali ala li tulot ako samu anata kay na fenan suwol ay suwota bula ay mune fay way ja wuti ga hadiyatal ikramu falara nim monin kere bunya nate kankana murun ko bismillah til sabo banta hadiya sabo banta harafu sabo ban ayabula sey lamma wasala ila abiha bila futata fama akaya ataitu ya abi anta alima kay wallahi kama kala li sey hey londo ni man barako nyinal atena fala fenna londo man doya baraka nyino la doya bawobi londo be mbulu nyame mo man som batal laji londi sifa be molu kumoto woni nyanta tila sangone banko le temano nim barko be bara be no nyaadi atol lan jaba kunda jali men dun karam mota tubabu karandinga be ngamira le ko kungo ko falu kay wurale je bute ye bindo ke na ko do ci kay karam mo joala wala mbuka ke ba wodi ngoy barako bo mi ba ala karam ngoy tele kajo ndate lo nyene le ala ticha ma horoma fenna woni mun jiita diya monin feya ko la wala manke ba anyun kay mun kata membe barako sila afoba ate lo kuntu nyina ala ticha bo ko jabi ku fanna men taw man hanyani wonda tonya ida dun kela dimba bal men ne kata la karam mo jo wala te men kata sila nga foban aman sen soto ba ndeke du langa ku mo le foy membe kere ya jele fonin ke oni nga fa ko makasama bi sitata asfur ani nga fa na ta wutu kari woro nyin kari woro anadu sarafa la lafita banko tamala kay bismillah ayabula atata hatta ba wona min biladihi anata jamfe fangola banko la baki hatta najala ala baladi malikul jabbar atata ji man sakke mo fa man so la banko to wolunga e bengola talato oto
ngome yala kole ata bake muta marba atebe futala ayatara wotuma rawante fe abe kering police lu sabata tamburo be kumala abe kafo walinna na masaya hayna banta jana be sire masa siranko ay sandara muri fula bo ko fonnin ko men kana ali bendunga ali asamban ya mutane nana kafo fara fo na londi bayna yadayil malik man sanyati limo amma konto nga man fen fa ko sandara muri ya ni tambi ali ta fenna so ko na mbatu je haninga bo bendun dinni ngodi jakale kafo jakalta nyemen dinni ngodi daye mira barin karamo ko illam tafalu kayra ma tafalu fala sayalak nimman kuke manyan na men kala kuten nan dun sonta ko manku asondo mo nata ko ka danke ne ata ka karamo e men fa talibo na malla karamo la kumo la fenta ko kono ka kuma la fo den talibo be furi mu talibo le di memma karamo la kumo mo itulo dum memem fole dinni ngo danke ne akut ita da sinde fo kono fo be ngo janjanta man sanata ataraji abe nyinin kala akaye ko mun tango men ngakine kaabe bun kona ko e fadi woli ala ko man nyana ana adun tabun kona da sura kaye fonnenke wa hababtu laka nge kanun mbe nyinin kala wa adraktani yentara wala sali ibunan wala binta dinke tembulu soko dimmu salasa imratin kulluha akimun muso sabale bembulu abe bore wa kaccuka ibunan nyemuta dingot rali tay dunyata kay rali tun dunyat ako bismillah wasama be ngo kili banko be kila ko e ko ngadi ngo soto ye ko dingo wo mawulu wate kalama da ko al kay menje firen dingol banko ni wala janjan wo maka sama al maliku sittata ashuri ani man sanata wuju kari wor man sanata banko be kila ka be tamala kari wor ko tak ako ko wada fatu malki ala hajal wala nganna man sayadin yin dingola banko nga sembo dia tella nganna dimbaya to atele bulu mobe kuwo ku kele nyi nyinen atama takariwo ani wala bote feje man sadala seylo men woguraro hasi dolu nin juwa maalu nin kubara ali nyo kirkeno ko iko ali nga benga fero de dawo makaru wa makarallahi wallahu khairul makirin itolo be dabaro de dala tara ala batakanna yajele akoy bente ya masala musu sabo kili keno kon wa hamida bil mal yul tuse ko do la ko din tatol bulal bal kono di ngol man saya nyim malla fatol la malla sa alla badi ngol ka to hanna bita banko ka ari barin cewlu be janna nali fañolo ase banko karafa no woluma atol be mon dole feja li nyin ko do muta nali eden kanna man sa fela ta kunu ngaliya ali dunga lañi man dingo kan hanay mo kilin kono mano mbesi denga kan wala ala ko atele nyin kono manana ta ba fal ale fero jet wole ko do muta yede man sata da wasirin ningo man sala musike ba parende atata da kuro kam mulimman laylan suton da kon dir man kunja da kuro atata lo larango kun o kay jena ka ente akay munanyi suton na kay ko wata jitu ilek nate telekan man sayen tu telebul farlo men ben nate ma ko mo sulata ko kula yenyenen kanti tan na farlo ko mabi foyadi fannin ke wore mira la ranga kay musike ba jabi munela akay barin karamo ma wo fani karamo ko ja utumi na falata kun awwalal kaini ni moye lanno siti lanno jam fantungo kana ke foloti ni ngo ke ngaman sa jam falen dun taw bendino kanyo fay fo fano keta waman sembendi wose wosamo woko e ngami randala ke bayale njafa sita fe hani bi man sala musu men benda sinkam batu woyata ba jata bunya be wala ngami ra wonya da man kakasi konde wo fana e pare kam makala bana jioluma wosamo sutu ay da kura kan alo sala rango kunta kay jenanga kayente muneke da kay kon nate tele kan man sayen tu tele bu nda ko mo sula da fewo fen na yenen ka farlo ben na te man sula tanta e aka en karamo ma ko karamo ko ja utu mina falata kun awwalal kaini ni moy lanno siti solo kana jam kana wode kata fa suba wadan la wadan te janjan iko man sala ma nyori ngoy tele be felo dak ba wete o hani jato naye jata nyabilek we pare kam ma kilo lulu jono serri
ala kasirata ya jumruj atay kilo lulu jono sit pendal sema men ya lon ko tele feata bayo beta ay wala la kan boda so bondi asunju kense ngo dolon aw male da kura kan alota damen asingotu kasambarango kuma den ngo ko bi mbiri nata jangoy chakanu ban akayen nate tele kan ibn fala bi walla ngefa walla yenna farlo dinna akaye ala sawoy saw akaye mbatu kanji ajita la ranka akaye mbatu kata jonkon ko ala mura nga wala baya so nga nyobore mbiro la kurto amuru tana ka ka karamo ma fonye karamo ko jawutu min fala takun awwal al kaini nini moye lanno fiti folo kana jafa karamo yebe pendolo ay fay jana la bango jono be kundu da teroto jela man sembendino fano ke data da ko al ngamurun na molu kan ngaben ko te dan ko nyinte keti telle buga ma nyaato nin si da kam ma musuku wala seno abe mun kela e munu tela ila magde feren tumolu kan iko silande men kela ngaden kan nga man sala waci mano kili ni woya sidi ma nyon side du ngabul bawo tebe jido da na e kono ke mbebe den nan ni musolu ben ko nyin dingola ka iko bismillah waci mano ko kontano tambita wuri yemira waci mano dole ko salfona katara kan diyo mutanda kamira su wala ku banga kum wala fali al ka jele karen jaman jele si wona de da ka man sala ma nyori ngoy kanyina furdi farda man sadara karo men na wala sawunta ma nyo man sabina kari woro muna kari woro kono mo la kawtande mo woto ma ngaji ta daw man saye kipo mo bebe tulolore inata ma nyo bulale mo be nata konton fo ma nyo abuka sino menko na manyo fa kurandale ka hana bejan a kurandale ko hani jemma je hani bi abinal kuma ba ko mol be janjandi ngana da funti cew kan aya fele anin menno be je ya je ko kata yele mat ay ku jaman lafi wa bira konton atat ala muso ke ba kili kanyinen ka ni tele futwo ni nyo mbe nyinin kal ijigi da ko yejene kala muta men si kono ke non nanyi manyon akaay way kana njomoli ko mune mantu mo wala bu akaay ha bari nyante tele nyinin ka yalo nyame yew foñ akaay ntul kane la dingola je bar ntol dum be aje ko wala kono ka man faye dey wota ay dum teman ko kuma ne musu teman ko ay da soro nga ya nyinin ka wo fana nyin kuma kilin wala fa ay kono ma songo kila ay da soro ka nyinin ka aka setane dun tan ni dingola tem man salata nyin kuma wala sila ay dey ay atara wa banal bayta milan ala majabiha sato ko ma mayli kilin je jaay bu ngoloje ke kana wolle be je wonu mala mo faadin kiran ni ngala fita men fala so mandabe wulla doron abe kayto tampula adu tebul akoy tawoniya yenyin kayto dil itabe ko dila be do killa be do tampula adu ngabulu wala ni ko nyantana aya bi ngokit ay kayto tampo akay wodara mota yebori wobu ngoto eta nyindi la biringo ya ko di ay wati mano kila ay don tampa ba dem wato mol jam fakane do mande wati mano hakilo ba kanko akata kunta Allah bardingo kata menna woma wolo ibina halala do kuwo jela ya jele wakada arjumanu ayata musu kilin beje moroli o ta man se ko nyanta si se duntun koyo fala ya tabe kinimiran kilin duntun kuma arjumo min suba bote la kurata damen fonde bedo ke bedala matiyoni mboro jela ya londi hani mondo naya bila sadato doroy hajo jar wo fana ay wodeda banta be fanula la kurata ay korda bayla la lo bedo kay min dinni wajane ndara mo elana hey amadan ko ay filo koro wayaje ko nimmallo mbe fele la nyinkan ay dara mo da saba kay munen akay ko moroli e telephone nga sadale soto iko ni mondo ci kan haajo be jaara la ye telephone ake alay ma ko ya kay man sayen kimbe hawdire yo badi wala ya baraka baki ala baraka baki wato mol jam fajane doron
alnal badi malo malamba mba falale bye bye fo tuma don Paradise FM. Don't be donkey fool. We are the first and only nationwide